nie wychodzi. Wiem, czy lepszy zawodnik judoka, czy lepszy aktor. Ty tym wywiadem wymanewrowałeś pół internetu, stajesz wyśmiany za swoje judo, ale ty po prostu grałeś rolę, ty naprawdę trenowałeś, tak? No tak, no to wygląda, że tak. To teraz powiedz całą prawdę, obiecałeś, że powiesz to wszystko. Ile lat trenowałeś, jakie miałeś sukcesy? 7, było tam kilka sukcesów. Nie pamiętam teraz z głowy ile, ale było dosyć sporo. A skąd przyszło ci do głowy, żeby udawać, że nie masz kompletnie wiedzy o tym sporcie? A po to, żeby przytrzymać wszystkich fanów nieświadomych. Bardzo mocno zaskoczyłeś. Na samym początku weszliście w mocną wymianę stójkową. Jak ci szło? Jak się czułeś w tej płaszczyźnie? Słabo, dlatego chciałem szybko do parteru sprowadzić. I co, jak kiedy już byliście w parterze, rozumiem, że czułeś, że to będzie za chwilę koniec, że to jest twoja płaszczyzna. Tak, ja już wiedziałem, jak nie, jakieś duszenie to dźwignia. Rozumiem. Czy to koniec twojej kariery w Fame MMA, czy dopiero piękny początek z poddaniem? Nie, może mi się wydaje, że jak wygrałem, no to będę coś tam kombinował. Panie i panowie, hejter, wielkie brawa!